Povu ki'ik Aimeti laran husu ba Estadu no Governu atu hadi'a no halo reformasaun setór justisa iha Timor-Leste. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hato'o husi portavós Eusébio Gusmão, kontinua halo petisaun foun ba Estadu no Governu atu hala'o loos reformasaun ba setór justisa, atu bele hamoos prátika injustisa hasoru povu ki'ik iha tribunál, hodi foti aas instituisaun ne'e nia prestíjiu, tuir Konstituisaun RDTL nian, artigu 118, vara númeru 11. Petisaun foun ba Estadu no Governu tuir KRDTL nian artigu 48, atu halo reformasaun lalais no loloos ba setór justisa iha RDTL nia tribunais. Realidade nia faktus hatudu iha leten sura ho ezijénsias no provas dokumentais ne'ebé povu demonstrante 2775 membrus hala'o iha Dili, Fevereiru 2023, lori Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão forma iha nia gabinete Grupo de Trabalho para a Reforma do Setor Justiça, GTRSJ, nian gabinete. Diretamente, Estadu no Governu forma tiha ona grupu traballu atu reforma setór justisa dezde 2023, akompañadu ho demonstrasaun populár, maibé to'o ohin loron reformasaun ne'e seidauk tau ba prátika loloos. Nune'e mak kontinua mosu aktu inkorretu husi juís balun iha Tribunál Rekursu ne'ebé hola desizaun injusta a favór fali ba sidadaun estranjeiru nian kartaun de eleitór inventadu no falsu hanesan faktus hatudu iha kraik. Prosesu NUC 0333/15/CVTDD ne'ebé Izia Augusta Ferreira foti, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hatún desizaun improsedente iha loron 22 fulan Janeiru 2024, ho razaun rua. Primeiru, importante liu, Izia Augusta Ferreira ho Eurico José Costa Lemos la iha direitu ba rai Aimeti laran, tanba sira la hela iha fatin ne'e durante períodu mínimu 20 anos, tuir uzukapiaun espesiál husi Lei númeru 13/2017, de 5 de junho, Lei das Terras, e husi 1999, sira halai tiha ona ba Indonézia, hodi moris iha Indonézia to'o Eurico José Costa Lemos mate iha Kupang, iha loron 24 Setembru 2009, ho nasionalidade Indonézia. Izia Augusta Ferreira nunka aprezenta dokumentus legál, BI, pasaporte, no kartaun eleitorál durante prosesu julgamentu, nune'e Eurico Lemos konsidera sidadaun Indonézia. Tanba realidade hatudu katak Eurico José Lemos, líder integrasionista, halai ba Indonézia hafoin lakon referendu iha 1999, hodi hela to'o mate no hakoi iha Kupang, loron 24 Setembru 2009. No lei Indonézia la admite ninia sidadaun dupla sidadania. Estadu no Governu tenke hola medidas de austeridade ba señór juís sira ne'ebé pratika injustisa hasoru povu ki'ik iha tribunál. Tanba juís sira mós funsionáriu públiku ne'ebé simu osan fulan-fulan husi Estadu. Nune'e Governu iha kompeténsia atu hola medida hasoru funsionáriu ne'ebé servisu la loos iha justisa nia fatin tribunál. Entretantu, povu ki'ik Aimeti laran husu ba Estadu no Governu atu halo investigasaun imediata ba tribunál, STAE no Diresaun Jerál Notariadu, kona-ba matebian Eurico Lemos nia kartaun eleitorál ne'ebé falsu, tanba ne'e konsidera hahalok ne'e hanesan perigu boot ba Estadu no Governu, no halo instituisaun Estadu sai fo'er frájil, nune'e husu atu fó medidas ríjidas tanba RDTL ne'e sosa ho povu nia terus, no herói sira-nia ruin raan ne'ebé sulin husi foho no tasi.